Rästik koduaias toob nii mõnelegi külma higi otsa ette ja paneb naised hirmust kiljuma. Eestimaal on sellistel puhkudel kombeks ikka roomajale labidaga pikki pead anda või uss vaiaga maa sisse torgata. Vingerdab teine küll veel kuni päikese loojanguni, aga mis sa hädaga ikka teed? Kätte võtta ju mürgist elukat ka ei taha. Kõik roomajad on looduskaitse all ja inimesed tihti peale käituvad nendega väga pahasti. Sellepärast, et inimesed kardavad neid, nad ei tea loomadest, nendest loomadest midagi või vähesel määral ja sellepärast nad neid tihti peale tapavad. Keskkonnaamet peab väga oluliseks, et roomajad inimese käe läbi hukka ei saaks. Tiheasustusega aladelt ja koduhoovidest usside loodusesse tagasi toimetamiseks löödi käed kolmanda sektoriga. Eestimaa Loomakaitse Liidule anti aastaks ka vastav luba. Meil ei ole olnud ka siiamaani selliseid partnereid, kes abistaksid rästikuid, et ka me keegi ei tahaks, et kui meil on väiksed lapsed õue peal jooksevad ja maad seal on, et see võib ju tõepoolest risk meil olla, nii et siin on nagu sellist kuldset keskteed vaja ja antud juhul selliste vabatahtlike inimeste abil on esimest korda meil olnud nagu võimalus sellist neid riske siis maandada, kui bürokraatlikus keeles öelda, ehk siis, et inimesed tunneksid ennast natukene kindlamalt ja maad ei oleks ohus. Nad on väga olulised meie ökosüsteemis selles ringluses, mida keskeda sööb selles ringluses, et isenesest ju madu kodu läheda lävitab väikenärilisi, hiiri, võib-olla isegi rotte ja nii edasi, et tegemist on inimesele kindlasti kasutoova loomaga. Igasse koduhoovi loodus ja loomakaitsed kindlasti ei jõua. Tõenäoliselt pole seda vajagi. Kindlasti on väga oluline inimeste nõustamine. Selle tõttu, et inimeste teadlikkus on nende koha pealt väga madal. Ja kui rääkida ära, missugused on roomaja käitumismustrid, siis enamasti inimene suudab temaga koos ka elada. Juhul kui rästik on ammustanud, siis esmaabi on see, et kannatanul tuleb panna lamama, ammustada saanud koht külma ja kindlasti palju juu anda. Ja soovitavalt kutsuda ka siis kiirabi, kes hindab olukorra üle. Vastumürk on olemas, kuid Eestis seda eriti palju ei kasutata. Rästiku ammustustest ei ole väga palju eluohtlikke. Eestis viimane surmajuhtum oli aasta kümneid tagasi. Et vastumürk otseselt vaja ei ole. Inimene saab sellega ise hakkama. Küsija suu peale ei lööda, nii ütleb vanasõna. Nõusaamiseks ja roomajate loodusesse tagasi toimetamiseks helistage telefonil 56 659 888. E-kirju oodatakse aadressil kadri@loomakaitse.eu.